Асхыс аймаандағы Катанов аалда пу наада Алтай, Тыва чиріндегі аалҷылар паза шорлар полғаннар. Іди мында регионнар аразындағы Сибирь чоннарының кибірліг узаныстарына чарыдылған чыылығ ирткен. Аны пу аалда апарары тиктең не чарыдылбаан. Учёный Катановтың, мында ол чуртаан, мында аның ӱзені, аннаңар сағынчабыс, пу аал тиктең нимес, кӧп конференция пӱӱнгі кӱнге кирче. Ол конференцияда алған прай сурығлар турғызылған, алған пӧгіннер прай, мин сағынчам, пістің Катанов школазында паза олардың олғаннарында наа тӧлде халып одырча. Чыылығда пӱӱнгі туста чон хайдағ тоғыстаң айғасчатханын паза аны мынаң даа андар тилідер чолларны чарытханнар. Аймах устар Хакасияда ла нимес, тиксі Россияда уғаа улуғ тузалығлар. Іди кибірліг узаныстардаңар чоохтаза, кӧс чӧрҷең чон чир-чайаанға улуғласнаң хайча. Аннаңар оларға ідӧк хара тас анып чатхан кирек ағырсымнығ поладыр. Мынаң пасха олар айғасчатхан киректер аймах кибірлернең палғалыстығ полчалар. Кӧзідімге, чон узы Мария Сагалакова киистең айғасча. Ол пу киректі постың узын тыыдар паза тилідер ӱчӱн 2012 чылда грант тутхан. Киистең хакастар хаҷан пурунғыдаң сығара тузаланчалар. Пістің ведь тадарларның тоже обычай пар. Олар, ирепчі кізі наа чуртап салза, я чуртха кірзе, полға аппағ свойлығ тӱзепчелер. Чтоб оларның чуртары ах полған, ну, алғып пирчелер ол чииттерді. Вот ол киис кочевой чонның хайда аарлығ нимезі полған. Чыылығда ідӧк сағамғы туста республикада хоостығ киис тиліп пастабысханы таныхталған. Ағаа хоза кізілер теерні кибірлі истепчелер. Хакасияда хоос устар парлар, че аны чонға сығарар тоғыс пірігізі чоғыл. Іди ағаста хоос тигірчеткен, кип-азах тікчеткен устар парлар. Оларға чон узы ат таа пирілче. Сағамғы туста андағ тоғыс кізі саналча. Ол санда тӧрт кізі хакас кип-азаан тікче, ікі кізі кӧк тееріглерін итче, паза пір кізі кибістер хоостап тимнепче. Аймах чирлердең килген аалҷыларға иң пастап оларның тоғыстарын сығарчалар. Ағас кирчем, вот, прай мындағ тоғыс апарчам, национальный сувенир иділіп одыр. Паза тоғынчам, мастерларнаң сотрудничать полчабыс. Топоев Пётр Яковлевич, Чарков Сергей Трофимович, вот, Александр Трофимович Чарковтың, хоостапчам олардың инструменттерін. Чыылығда аймах сурығлар кӧдірілгеннер, паза оларны пӧкчең оңдайлар ӱзӱрілгеннер. Ідӧк чонның хайиина талған идерінҷе, тӱк иирерінҷе мастер-класстар пирілгеннер. Мындох теернең иткен аймах сувенирлер сығарылғаннар.